Tamsiaga ning ketal bolongko kedengma pore nirok malai tongpiro hanya hai first of all jatna happy new year coba ya faro 2024 ni first vlog kai tongo enjoy picnic jeng tangnai boro tangnai nirok naigi tongdi pai tangjara nai tongkhe nirok nukmanai jeng boro tang oro khe kisa bathagai muirok palai tongmani picnic tangnai ko mui to pai ganang nai bla hai picnic ko song thang to ya gamai palai tongman ta boiler hasta sogoi chalai grana naide siari bangmani siari dobon tinini siari sikaglio banglang asuke angke di por kepelengma ngi fande satong panah mula kisa papaya asuk dora ke siari dobol jak asuk bang asuk dora ko siari kai katini ba Dilamara bazar selesai ya kena ibedi apa tini Mongolbar sih ada bazar bar yang kasut mai beta kata time pathagai earphone de tini nostang tahang kita bisa kena prepara ini ketal panji pathagai ini ada bazaro hebat tong yang ke bah brok pan thangung je muiro akarok pan thangung kisang jaro atau bisingnya asal tani silana ngam hai bairang khagai hai kisah video cak tangai hata jaro actually chengtini picnic chana hi sama sose jo ke hai nokha ka chok kok sai tane mani picnic thaya kho basol ka tani bele jato thang ta ngai ke changgo hindi thong thana ngai hai phale man si ke chakmo ka jato shini bai na aro bai kama shooting di jato bai phale ge o baka sakma gat part jeng ta so ai sidi thang ka nang ya ta ni jeng tong gandar bele ke ta tabak thang ngai ke tabak thang ma ngai hai bale hai je tangai ngai koplo lai na ha mangsa plan dong mangsa sarja kre jeng picnic tangai ka garo horde ko so hatle garo matha ga misti sai ta hata kisa sajang chong mala pas khan nok sama tha thong jaga ba cha hangle khakang bu du te sik sama ga okli chai pe kisa sakhine misti ro asa sama ya hai jeng trok sama ya sakaraksi chale musute nai bono pa sama ya ta gari rong bai ko ama phai tong bai du su gari rong phai tong bai su gari bai payment tele cha ga tong tho no bar si ke gite borok ba kabang cha ga gite oro tei ro to bo paila han na te cha jang nai ko afar bera ga oro su gari bai em phai bai ko tobon to bura buri ro oma borok phul hajana si jaga kare o ticket oro montang khainile belai rang makhana asuk ke borok tini boli ro jang mai sungwai bang mani yang semua paling sih pri lama potong sih seberapa bang mah tarara ini sih yang side di gimana paling sih oh montang missing tuh saja nih kok keren asal ke borok ke bang mama punya ini roksong tong mai tena tani missing pada hai ceng ke bang mana ceng bar kayak akai lah ha asal bon nai yo hangge ceng hai picnic sih misi cani paling lagi oh masalang mani bikin sama kayak pokok masak picnic ba masa nang hai da ges enjoy bang jotto pal khe masa lama go puri site lengka khe masa tongo muri pura roksi doron khe masa tong bai go lama boto hai o hi ogoi borok nang tong lai kam ki sama sanyai te mani la tiong tru sapane dikhai to he de ne tro teneng tinle 2 tarik bai borok de komuna family tini ba asang nasuk 10 tarik jara la hai picnic chai tong bai nei borok ma thaya khe tok operation khai tong bai se totra sing oro mui lai pata ya hoiro sogui janai da macao nai bekha busukui rok sogui horo halangai bai ai to halang tong to halangga ni bangai hor khai jonggo kumai bo prangjak tomar hin dialog suprak tong lai yak si theng ke tomar hin ba salai ka ta lengka khroi jong Miki ora nani blog matak snai thangmani video rok jak malaya share mang silap lap